Gcomhlacht is éard é an Bioeconomy chorm na acmhainní nádúra an nuasc Iasc féin úsáid bhain inbhuanaithe mar bia, fuinneamh nó torgaí agus seirbhísí nua. Is sin aonanta leis ná an méid úsáid is féidir bhaint as an acmhain sin. Hi, is mis Níamh Ní Dhonncha duine go úinéir Iasc Inis Mór atá bunaí anseo an áireann. Tá an timplacht antábhacht dún, mar hampla na gliomaigh, ceann an príomh bunábhar atá ann. Bí muid angníomhach sa scéim bhíneachtaid atá ag BIM chun éire thuirt don strac sin, agus ní amháin sin tá muid ag tríal an fuileach atá ann a úsáid mar hampla an uisce brímuid na gliomaigh úsáid bhaine sin mar strac don teodra. Agus inis tá muid ag breanú ar taide agus forbairt, bailí na slúcha na úsáid trí scéim na tacaíocht údarás na Gaeltachta. Feicim gúil deisna mór san earnáil goram agus an bioeconomy don cantar ar nós an áit seo. Daoine a chuinear anseo agus postmaibh acu atá ag brear an airige. Seo na príomhghnéithe a bhainú leis an Bioeconomy chorm. Inbhuanaithe, nuálachta, go leor forbairt, torgaí agus próisis nó ó na acmhainní farige seo. An principal bhithgheilleagair circlach, go bhfuil baint a méid úsáid is mó is na acmhainní agus a leidú fuileach. Go leor fás an economíocht, go leor crochad jobnaí nua agus deisina economíochta i gceantar chósta atá bunaithe ar an acmhain sa gceantar sin. Agus lándáil bia, go leor cuidú le torga bia inbhuanaithe atá ag teacht an airige.